Adam Mickiewicz został przepasany tęczową flagą. Symbol zawisł na pomniku wczoraj wieczorem, o czym na Facebooku poinformowała grupa Stonewall. Sprawą zainteresowała się już prokuratura. Zleciła poznańskiej policji zabezpieczenie śladów. Policja zabezpieczyła już nawet monitoring, zabezpieczyła też flagę i dalej będą już decyzje podejmowane w porozumieniu z prokuraturą i oceniane, czy doszło do popełnienia przestępstwa. A zawieszenie tęczowej flagi może zostać potraktowane jako przestępstwo znieważenia pomnika, za które grozi kara ograniczenia wolności lub grzywny. Z takim postawieniem sprawy nie zgadza się Mateusz Sulwiński z grupy Stonewall. Z tego co mi wiadomo, tęczowa flaga nie jest symbolem, którego celem jest znieważenie jakiejkolwiek osoby czy przedmiotu. Nie brakuje jednak głosów, że podjęte przez prokuraturę działania są słuszne. Poczucie braku reakcji jakiejkolwiek organów ścigania powoduje, że dzisiaj będzie zawieszanie flagi, jutro będzie malowanie farbą, a pojutrze będzie to samo, ale na kościele, a po pojutrze będzie skakanie po ołtarzu z tego rodzaju hasłami. O złagodzenie nastrojów apeluje prezydent Poznania Jacek Jaśkowiak. Przede wszystkim zachowajmy szacunek do siebie wzajemny. Do tych osób, które mają poglądy lewicowe, ale też do tych osób, które mają poglądy prawicowe. Zachowajmy więcej szacunku dla odmienności. Zawieszenie flagi na pomniku Mickiewicza jest prawdopodobnie związane z piątkowymi wydarzeniami w Warszawie. Aresztowaniem aktywistki związanej ze środowiskiem LGBT o pseudonimie Margot, zatrzymaniem blisko 50 osób uczestniczących w manifestacji, a także z brutalnością policji. Reagują nie tylko działacze LGBT, ale także ludzie z tym środowiskiem niezwiązani. Rzeczywiście w ciągu ostatnich kilku dni rozeszło się kilkaset flag, które mieliśmy w magazynie. Czujemy, że wiele osób zmobilizowało się do tego, żeby nam aktywnie okazywać wsparcie. Przez ostatnie 3 dni w Poznaniu odbyły się 2 solidarnościowe manifestacje. W sobotę przed komendą policji przy ulicy Kochanowskiego oraz dzisiaj przed lokum Stonewall przy ulicy Półwiejskiej. Solidarność ze społecznością LGBT postanowili wyrazić także pracownicy Centrum Kultury Zamek. Nad wejściem do budynku wywiesili wielokolorowe flagi. Posąg Mickiewicza nie jest jedynym w Poznaniu, na którym zawisła tęczowa flaga. Kilka godzin temu symbol pojawił się także przy pomniku Armii Poznań. Ewelina Dernoga, Puls Dnia.